Bon, on est toujours à Chengdu. Et puis, je suis à l'intérieur de la station de train Est, parce qu'il y a 3-4 stations de train ici. Il y a la Sud, la Est, la Centrale. Et puis, ce matin, on est en direction pour Xi'an. On a peut-être une heure à attendre. Puis, je suis à la recherche d'un café, mais je pense pas que ça va arriver. La Chine puis le café, c'est pas nécessairement... Il y en a, là. Si on va dans le centre de la ville où il y a beaucoup de commerces puis de centres d'achat, ben là, on peut trouver même des Starbucks, puis des McDonald's, puis des Burger King. Mais ici, dans le terminal, ben, il semble pas apporter d'importance à ça. Je pense que je vais passer un tour pour le café. Ici, c'est un train haute vitesse qu'on prend. On a décidé de prendre la classe moyenne, la haute classe, puis sauver. C'est un voyage de 5 heures en train haute vitesse. Puis comme les trains vont à 200 km/h, on parle des distances de 700, 800, 900 km entre les destinations. Jusqu'à date, on a fait Guangzhou à Yangshuo. Et puis Yangshuo à Chengdu. Et puis là, on fait Chengdu à Xi'an. Ensuite, ça va être Xi'an à Beijing, puis Beijing à Shanghai plus tard. Puis toutes des distances de 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1100 km. Le coût est environ de, si je me trompe pas, ça approche les 70$ par étape à peu près, 75$.